Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kulimpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Rabbana taqabbal minna, innaka antas sami'ul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-25 untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah An-Nur, di mana tafsir Al-Imam Ibn Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibn Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibn Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota itu sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini, dan tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota itu sebagai bahan untuk mengulang kaji. Apa yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini adalah ayat yang ke-61 dari surah An-Nur, dan ia boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai pada pada nota yang saya kongsikan. Surah An-Nur masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Ia boleh kita jumpai dalam susunan yang ke-24 di dalam susunan Mushaf Al-Quran. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama sebagai cahaya yang menerangi diri, keluarga, dan masyarakat. Isi kandungan dari surah An-Nur boleh kita bahagi kepada dua isi kandungan utama. Pada bahagian yang pertama, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang perkara-perkara keji yang kita sebagai orang yang beriman diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghindarinya. Dan pada bahagian yang kedua, mula dari ayat yang ke-27 sehingga akhir ayat dari surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan adab-adab yang patut ada pada diri seorang muslim, adab-adab yang mesti ada pada diri orang yang beriman, sama ada pada diri mereka sendiri, dalam keluarga mereka, ataupun bersama dengan masyarakat. Ini insyaAllah ayat yang kita akan kupas, kita akan pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada kemusykilan, ada soalan yang mahu ditanyakan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan boleh buka mikrofon untuk bertanya soalan, khususnya perkara-perkara yang berkaitan dengan apa yang kita tengah kupas. Kita akan baca ayat ini, kita cuba untuk memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Kita cuba untuk mempelajari kupasan Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala, dan yang paling penting adalah kita boleh mengambil hikmah dan pengajaran dari ayat-ayat ini, dari apa yang dikupas oleh Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala, pengajaran yang memberikan manfaat untuk memantapkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mempercantik adab kita serta penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca sedikit demi sedikit ayat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada permulaan ayat yang ke-61 ini, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Laisa 'alal a'ma haraju wala 'alal a'raji haraju wala 'alal maridi haraj. Laisa bermaksud tidak, laisa bermaksud tiada, laisa 'alal a'ma, tiada ke atas al-a'ma, orang buta, harajun, perkataan haraj di dalam Al-Quran, ia boleh bermaksud halangan. Perkataan haraj di dalam Al-Quran boleh bermaksud kesusahan. Perkataan haraj juga boleh bermaksud dosa. Laisa 'alal a'ma harajun. Tiada ke atas orang buta haraj, apa-apa halangan, apa-apa kesusahan, apa-apa dosa. Wala 'alal a'raji haraj. Wala dan tiada, ala ke atas, al-a'raj. Al-a'raj yang kita terjemahkan di sini dengan maksud tempang, artinya orang yang pincang, orang yang cacat kaki. Al-a'raj adalah orang yang cacat kaki. Sama ada cacat kerana kakinya terpotong, terputus, atau kakinya lumpuh, atau ada penyakit yang menghalang dia untuk boleh menggerakkan kakinya, untuk boleh berjalan. Maka keadaan-keadaan tersebut di dalam ungkapan bahasa Arab dinamakan sebagai a'raj. Wala 'alal a'raji haraj. Tiada bagi orang yang pincang haraj, apa-apa kesusahan, halangan atau dosa. Wala 'alal maridi haraj. Dan tiada 'alal marid, ke atas orang yang sakit, haraj, apa-apa halangan atau kesusahan atau dosa. Yang menjadi soalan sekarang adalah apa yang dinafikan di dalam ayat ini, apa yang Allah Subhanahu wa taala mahu sebutkan bahwa orang buta, orang yang cacat kaki, dan orang yang sakit, tiada halangan bagi mereka, tiada kesusahan bagi mereka, tiada dosa bagi mereka. Atas perkara apa? Apa yang keadaan yang menyebabkan mereka dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala mereka tidak bersalah, mereka tiada halangan, mereka tidak berdosa, mereka tiada kesusahan. Kesusahan untuk apa? Halangan untuk apa? Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah ta'ala menyebutkan dua pandangan ahli tafsir, dua pandangan mufassirin berkaitan dengan perkara yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, bahwa orang-orang yang kurang upaya seperti ini mereka tidak berdosa. Orang-orang yang kurang upaya ini mereka tiada halangan. Orang-orang yang kurang upaya ini mereka tidak ada kesusahan ketika mereka meninggalkan perkara-perkara tersebut. Al-Imam Ibn Katsir menyebutkan dua pandangan. Pada permulaannya beliau mengatakan, para mufassir, itu para ahli tafsir, ulama-ulama tafsir, berbeza pendapat mengenai maksud diangkatnya kesulitan, halangan, ataupun dosa, ataupun yang dalam ayat ini diungkapkan dengan perkataan haraj. Daripada orang yang buta, orang yang cacat kaki, dan orang yang sakit di dalam ayat ini. Di mana pandangan yang pertama adalah berjihad di jalan Allah, berperang di jalan Allah. Jika mengikut kepada pandangan yang pertama ini, maka maksud dari permulaan ayat ini adalah orang yang buta, orang yang cacat kaki, orang yang sakit, tidak berdosa, tidak ada kesulitan bagi mereka, tiada kesulitan bagi mereka, tiada halangan bagi mereka apabila mereka tidak pergi berjihad di jalan Allah. Artinya Allah Subhanahu wa taala memaafkan mereka. Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala menafikan dosa daripada mereka. Ini pandangan pertama yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir. Pandangan ini diriwayatkan daripada Atha al-Khurasani dan Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Mereka adalah tokoh-tokoh ulama tabi'in generasi awal dahulu. Mereka berkata bahwa ayat ini diturunkan
berkaitan dengan jihad, berkaitan dengan berperang di jalan Allah. Mereka menganggap ayat ini sama seperti ayat yang terdapat di dalam surah Al-Fatah. Mereka menganggap bahwa ayat yang tengah kita kupas ini sama dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam surah Al-Fatah. Kita buka mushaf Al-Qur'an, kita tengok apa yang terkandung di dalam surah Al-Fatah. Boleh tuan-tuan dan puan-puan buka surah Al-Fatah. Surah Al-Fatah. Surah Al-Fatah adalah surah 48. Surah Al-Fatah adalah surah 48. Dan ayat yang dimaksud oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala adalah ayat yang ke-17 dari surah Al-Fatah. Apa yang dimaksud oleh Al-Imam Ibnu Katsir di sini adalah ketika Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan mereka menganggap ayat ini sama seperti ayat yang terdapat dalam surah Al-Fatah. Yang sememangnya apa yang disebutkan di dalam surah Al-Fatah adalah ayat yang tengah berbicara tentang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah Al-Fatah ayat 17, ini boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai pada muka surat 513. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laisa 'alal a'ma haraju wala 'alal a'raji haraju wala 'alal maridi haraj." Ayat yang bunyinya sama dengan ayat yang tengah kita baca. Bahagian ayat ataupun potongan ayat yang bunyinya sama seperti ayat yang tengah kita kupas dari surah An-Nur ini. Surah An-Nur ayat 61 dengan surah Al-Fatah ayat 17, permulaan ayat dia bunyinya sama. Maka kerana ada kesamaan pada ayat tersebut, para ulama ini berpandangan bahwa ayat ini berbicara tentang perkara yang sama, bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan. Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan dosa. Allah Subhanahu wa taala memberikan keringanan ke atas golongan orang-orang yang kurang upaya, yang tidak mampu untuk pergi berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan saja di dalam surah Al-Fatah, perkara yang sama Allah Subhanahu wa taala juga sebutkan di dalam surah At-Taubah pada ayat yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Jika ayat ini difahami dengan maksud bahwa mereka tiada berdosa, mereka tiada halangan untuk meninggalkan jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka maksud dari permulaan ayat yang ke-61 dari surah An-Nur ini adalah tidak ada dosa ke atas mereka untuk meninggalkan jihad kerana kelemahan dan ketidakupayaan mereka. Apa yang disebutkan di dalam ayat itu sama seperti apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah At-Taubah ayat 91 sehingga surah At-Taubah ayat 92. Di mana di dalam surah At-Taubah ayat 91 dan 92 Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan ayat yang sedikit bunyinya berbeza, tapi inti dari maksudnya mengikut kepada pandangan ulama-ulama tadi adalah sama. Yaitu tidak mengapa diperkenankan, diizinkan ke atas golongan orang-orang yang kurang keupayaan untuk mereka meninggalkan jihad di jalan Allah. Di mana di dalam surah At-Taubah ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laisa 'alad du'afa'i wala 'alal marda wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna harajun." Tiada, tidak mengapa, tidak akan ada ke atas orang-orang yang lemah, wala 'alal marda, juga ke atas orang yang sakit, wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfiqun, juga tiada ke atas orang yang tidak mendapatkan harta untuk mereka keluarkan dalam berjihad di jalan Allah, harajun, tiada apa-apa dosa, tiada apa-apa kesusahan, tiada apa-apa tuntutan ke atas mereka, idza nasahu lillahi wa rasulih. Jika mereka berlaku jujur kepada Allah, jika memang mereka berlaku jujur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya,
jika kita baca terjemahan dari surah At-Taubah ayat 91, Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud, tidak ada dosa kerana tidak pergi berjihad ke atas orang-orang yang lemah, orang-orang yang sakit, dan orang-orang yang tidak memiliki apa-apa yang hendak dibelanjakan apabila mereka berlaku ikhlas kepada Allah dan Rasul-Nya. Apabila mereka jujur pada keadaan tersebut, mereka tidak berpura-pura sakit, mereka tidak berpura-pura lemah, mereka tidak berpura-pura tidak memiliki apapun untuk dibelanjakan di jalan Allah. Sedangkan golongan orang-orang munafik tentunya sama, mereka mengaku bahwa mereka lemah, mereka tidak mampu, mereka sakit, mereka tidak memiliki harta untuk dikeluarkan di jalan Allah, tapi mereka tidak ikhlas, tidak jujur kepada Allah Subhanahu wa taala pada apa yang mereka ucapkan tersebut. Maka apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Al-Fatah, dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah At-Taubah, dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada permulaan ayat yang ke-61 dari surah An-Nur, mengikut sebagian ulama tadi, ia menceritakan tentang perkara yang sama, yaitu orang yang susah, orang yang tiada keupayaan, mereka tidak berdosa jika mereka tidak pergi berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa yang perlu kita tengok adalah di dalam ayat ini dan konteks ayat ini, jika kita baca dari permulaan sehingga akhir, tidak tengah berbicara tentang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, tapi tengah berbicara tentang adab dalam meminta izin dan adab dalam makan di rumah orang lain. Ayatnya bukan tengah berbicara tentang jihad, ayatnya tengah berbicara tentang adab dalam meminta izin dan adab dalam makan di rumah orang lain. Sehinggalah kita akan jumpai pandangan yang kedua, dan ini pandangan lebih ramai lagi ulama, yaitu Imam Ibnu Katsir mengatakan, sebahagian berpandangan bahwa maksud ayat ini adalah para sahabat merasa keberatan untuk makan bersama dengan orang buta karena mereka tak boleh melihat. Para sahabat, mereka rasa tak selesa makan bersama dengan orang buta, orang cacat, orang sakit, orang yang kurang upaya. Kenapa para sahabat rasa tak selesa ketika mereka makan bersama-sama dengan orang yang kurang upaya? Karena mereka menganggap bahwa mereka sihat, mereka boleh makan banyak, sedangkan orang yang sakit, orang yang kurang upaya, mereka akan makan sedikit, maka mereka tak selesa. Mereka makan banyak di dekat orang yang hanya makan sedikit. Artinya bukan tak selesa kerana mereka sombong, bukan tak selesa sebab mereka rasa jijik untuk makan bersama dengan orang yang kurang upaya. Tapi para sahabat Nabi SAW lebih suka pada ketika itu untuk mempersilahkan mereka makan sendiri, agar mereka boleh makan ikut suka hati mereka tanpa perlu mereka rasa risih, tanpa perlu mereka merasa terganggu dengan orang-orang lain yang makan lebih banyak daripada mereka. Itu maksud yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Kita baca kembali apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir. Sebagian ulama berpandangan bahwa maksud ayat ini ialah para sahabat Nabi SAW merasa keberatan untuk makan bersama dengan orang buta, kerana orang buta tak dapat melihat makanan dan bahagian-bahagian yang baik padanya. Artinya, boleh jadi jika duduk satu meja, ada satu orang buta, kemudian beberapa orang boleh melihat makanan, maka sudah tentu yang boleh melihat akan ambil bahagian-bahagian yang sedap, sedangkan orang buta tak tahu apa benda yang akan diambil. Adakah benda ini layak untuk dimakan ataupun tidak? Maka dalam keadaan seperti itu, para sahabat lebih suka untuk mempersilahkan orang yang buta makan sendiri, dihidangkan makanan yang sedap, dihidangkan makanan yang layak untuk mereka makan, agar tidak terganggu dengan sesiapapun. Kemudian, demikian juga orang yang
cacat kaki kerana tak boleh duduk dengan stabil, sehingga boleh jadi orang lain akan makan dengan lebih selesa ketika tidak berada di tepi orang yang berada dalam keadaan demikian. Manakala orang yang sakit pula tentu tidak dapat makan sebanyak orang lain. Ini pandangan yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Artinya, apa yang kita jumpai di dalam ayat ini berkaitan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa orang yang buta, orang yang cacat kaki, orang yang sakit, mereka tidak bersalah. Mereka tidak berdosa ketika mereka makan bersama-sama dengan kamu. Artinya Allah Subhanahu wa taala mengangkat Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka keringanan dan memberikan kepada kita keringanan ketika kita makan bersama dengan mereka. Meskipun kita tahu kita akan makan lebih banyak dibandingkan dengan mereka. Meskipun boleh jadi mereka juga rasa tak selesa sebab mereka rasa takut mengganggu kita ketika kita makan bersama dengan mereka. Tapi keadaan tersebut Allah Subhanahu wa taala nafikan. Allah nafikan masing-masing akan mendapatkan dosa jika kita semua memiliki adab-adab dan kita semua menghormati orang lain, menyayangi orang lain sebagaimana kita menyayangi diri kita sendiri. Maka mereka tidak mahu makan bersama agar tidak menzalimi golongan tersebut. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini sebagai satu rukhsah, sebagai satu keringanan dalam hal tersebut. Pandangan ini dinukilkan dari beberapa tokoh ulama tabi'in yang lain seperti Sa'id bin Jubair dan Miqsam rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Dari sini kita memahami bahwa ayatnya Allah Subhanahu wa taala turunkan berkaitan dengan adab makan bersama. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang adab dalam makan bersama, di mana para sahabat yang asalnya mereka tidak mahu menganiaya golongan orang-orang yang kurang upaya ketika mereka didudukkan satu meja, makan di satu tempat bersama. Para sahabat rasa perbuatan yang mereka lakukan ini menzalimi mereka. Sebab kita sehat, makan senang. Mereka kurang upaya, makan susah. Macam mana kita boleh duduk bersama di satu tempat untuk makan bersama? Maka Allah Subhanahu wa taala katakan, tak mengapa. Biar makan berbeza, yang satu lebih banyak, yang satu lebih sedikit, tapi persaudaraan itu yang lebih utama di dalam agama. Keharmonian itu yang lebih cantik di dalam agama. Saling bertolak ansur, itulah perkara yang sangat mulia di dalam agama. Maka ayat ini ikut kepada pandangan yang kedua ini tentunya akan lebih selari ketika kita pelajari ayatnya tentang berbicara tentang adab dalam meminta izin dan adab makan bersama dan makan di rumah orang lain. Demikian juga jika ayat ini difahami dengan maksud adab dalam makan bersama dengan orang yang kurang upaya, tentunya ada makna lain yang terkandung di dalam ayat tersebut. Dan pandangan yang kedua, jika ia difahami dengan maksud, ayat ini berbicara tentang agama menggalakkan untuk kita makan bersama. Sama ada ahli keluarga kita, ada yang tengah sakit, jika sakit tersebut bukan sakit yang menjangkit, maka tetap kita digalakkan untuk makan bersama-sama dengan mereka. Atau hak pula mengatakan, sebelum Nabi SAW diutus, sebelum Nabi SAW diutus, orang Arab, mereka rasa keberatan makan bersama dengan golongan ini. Kerana mereka rasa jijik dan mereka sombong, serta agar mereka tidak perlu memberikan kelebihan kepada golongan tersebut. Lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini. Artinya, selain dari realiti keadaan para sahabat radhiyallahu anhum yang mereka tidak mahu menganiaya dan menzalimi golongan orang-orang yang kurang upaya, terdapat juga golongan yang dulu pada masa jahiliyah mereka memang langsung menolak
untuk duduk satu meja, duduk di satu tempat bersama dengan orang-orang yang kurang upaya, terlebih lagi kena duduk makan bersama dengan mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini yang menjelaskan kepada kita bahwa bukanlah satu kesalahan untuk kita makan bersama dengan mereka. Tidak salah ke atas diri mereka, tidak salah juga ke atas diri kita ketika kita makan satu hidangan bersama dengan orang-orang yang kurang upaya. Abdul Razak meriwayatkan satu riwayat daripada Mujahid, juga salah seorang tokoh ulama tabi'in, mengatakan bahwa dulu seorang lelaki membawa orang buta, orang yang cacat kaki, ataupun orang sakit ke rumah ayahnya, ke rumah saudaranya, ke rumah saudara perempuannya, ke rumah ibu saudaranya. Namun, golongan yang uzur ini merasa keberatan. Seperti yang tadi kita sebutkan, justru mereka yang tak sedap hati, mereka yang rasa keberatan, orang-orang yang kurang upaya ini, mereka rasa kehadiran mereka mengganggu tuan rumah. Itu yang ada di dalam hati mereka. Itu yang mereka rasakan. Itu yang mereka ungkapkan. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini bahwa kamu tidak bersalah jika kamu dijemput untuk makan dan kamu makan satu hidangan bersama dengan mereka. As-Suddi pula mengatakan, dahulu seorang lelaki masuk ke rumah bapaknya, saudaranya, atau anaknya, lalu si istri ataupun tuan rumah menghidangkan satu makanan. Namun dia tidak mahu makan karena tuan rumah tiada di situ. Maka Allah Subhanahu wa taala pun menurunkan ayat ini. Artinya, banyak perkara-perkara yang mengiringi terjadinya turunnya ayat ini, perkara-perkara yang terjadi pada masa jahiliyah dahulu, perkara-perkara yang terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkara-perkara yang terjadi pada masa para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengiringi turunnya ayat yang ke-61 dari surah An-Nur ini. Kemudian selepas kita memahami bahwa bahagian ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa tiada halangan bagi kamu untuk makan satu meja, satu hidangan bersama dengan orang-orang yang kurang upaya. Demikian juga tiada halangan bagi orang-orang yang kurang upaya untuk mereka makan satu hidangan bersama dengan kamu. Wala ala anfusikum, juga tiada halangan ke atas diri kamu sendiri. Ta'kulu min buyutikum, bahwa kamu makan dari rumah kamu sendiri. Apa maksud? Kamu tiada halangan untuk makan dari rumah kamu sendiri. Bukankah setiap hari, setiap masa kita makan dari rumah kita sendiri? Kenapa Allah Subhanahu wa taala sebutkan ayat yang di dalamnya terdapat tiada halangan bagi kamu, tiada dosa bagi kamu, tiada kesalahan bagi kamu untuk kamu makan di rumah kamu sendiri. Perkataan di rumah kamu sendiri, ia boleh tertuju kepada rumah kita. Perkataan rumah kamu sendiri, ia boleh tertuju kepada rumah kita sendiri atau rumah anak-anak kita. Rumah anak kita, rumah cucu kita, di dalam ungkapan agama, ia dianggap sebagai rumah kamu sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, anta wa maluka li abik. Engkau dan hartamu adalah milik bapamu. Ia bukan bermaksud semua harta yang kita miliki boleh digunakan secara suka hati oleh ibu ayah kita, tapi mereka ada hak di sana. Mereka boleh makan di rumah kita tanpa perlu minta keizinan dari kita. Itulah di antara maksud dari wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum. Sebagaimana kamu tidak salah, sebagaimana tidak mengapa bagi kamu untuk makan di rumah kamu sendiri, maka tidak salah dan tidak mengapa untuk kamu makan di rumah anak kamu sendiri, di rumah cucu kamu sendiri, tanpa kamu perlu merasa ragu, tanpa kamu perlu merasa susah.
Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala memberikan perincian yang lebih terperinci lagi dengan mengatakan, perkara ini disebutkan walaupun sudah sedia maklum, artinya kita semua sudah sedia maklum bahwa kita boleh makan di rumah kita sendiri. Tapi kenapa ia disebut? Ia disebutkan untuk dua sebab. Yang pertama adalah bertujuan untuk mengiringi penyebutan rumah-rumah yang lain di dalam ayat ini. Artinya, rumah-rumah yang lain akan disebut rumah ayah kamu, rumah ibu kamu, rumah bapak saudara kamu, rumah ibu saudara kamu. Artinya ketika rumah-rumah yang lain disebut, selepas rumah kamu menunjukkan bahwa statusnya sama. Statusnya adalah sama. Kamu makan di rumah kamu atau kamu makan di rumah mereka. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah untuk menyamakan hukumnya dengan apa yang selepasnya dan juga merangkumi rumah anak-anak. Artinya, anak-anak dalam status makan, seperti yang disebutkan di dalam ayat ini misalnya, adalah sama. Untuk kita memahami tentang perkara ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perhatikanlah keadaan berikut. Kita diperkenankan masuk ke rumah satu orang asing. Yang dimaksud dengan satu orang asing adalah orang yang tak ada ikatan kerabat dengan kita, orang yang baru kita kenal, kemudian kita dipersilahkan untuk duduk. Kita masuk ke rumah orang asing, kemudian dipersilahkan untuk duduk. Di depan kita, di hadapan kita, terdapat hidangan makanan. Kita dah masuk ke rumahnya, kita dah persilahkan untuk duduk. Di depan hadapan kita terdapat makanan dan minuman, ada hidangan. Maka kita tidak boleh makan makanan tersebut, kita tak boleh minum minuman tersebut, melainkan selepas kita dipersilahkan. Sebab bagi kita itu bukan harta kita. Kita tengah datang ke rumah orang, kita baru sahaja dipersilahkan untuk duduk. Kita belum lagi dipersilahkan untuk makan, kita tidak lagi dipersilahkan untuk minum, kita tidak lagi dijemput untuk melakukan perkara-perkara yang lain di dalam rumah tersebut. Jangan anggap rumah itu adalah rumah milik kita. Jangan anggap rumah itu adalah rumah sahabat kita, sebab dia orang asing, kita baru sahaja berkenalan dengan dia. Dalam agama, kita perlu dan wajib untuk menghormati hak tuan rumah. Kita perlu menghormati hak tuan rumah. Kita tak boleh menceroboh, mengambil makanan yang ada di situ, meskipun dalam sangkaan kita bahwa ini diletakkan di meja tetamu, dah mesti ia adalah untuk tetamu. Tidak. Boleh jadi dia dihidangkan, diletakkan di situ untuk ahli keluarga, tiba-tiba kita datang dan tiada tempat lain untuk mempersilahkan kita duduk selain di situ. Maka hidangan itu boleh jadi bukan hidangan untuk kita. Maka kita tak boleh makan, kita tak boleh minum. Berbeza dengan kita pergi ke rumah kita sendiri, ke rumah anak kita sendiri, ke rumah cucu kita sendiri, ke rumah ibu kita sendiri, ke rumah ayah kita sendiri, ke rumah bapak saudara kita sendiri. Kita ketuk pintu, ucapkan salam, dipersilakan masuk, terus kita masuk ke dapur, tengok makanan, ada makanan, kita makan. Ada minuman, kita minum. Bolehkah? Boleh. Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenankan kita. Sebab hubungan persaudaraan tersebut, hukuman tali rahim tersebut telah menghilangkan batasan untuk meminta izin. Protokol meminta izin di situ sudah dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita boleh terus membuka peti ais, kemudian tengok ada minuman di situ, dan kita minum. Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenankannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menghapus protokol berkaitan dengan perkara tersebut untuk kita meminta kebenaran, untuk kita meminta izin. Maka di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan, artinya, kamu dibenarkan untuk makan di rumah kamu sendiri, au buyuti abaikum, atau di rumah bapak kamu, au buyuti ummahatikum, atau di rumah ibu kamu, au buyuti ikhwanikum, atau di rumah saudara-saudara lelaki kamu, au buyuti akhwatikum, atau di rumah
saudara-saudara perempuan kamu. Au buyuti a'mamikum, atau di rumah bapak-bapak saudara kamu. Atau au buyuti ammatikum, atau rumah-rumah mak saudara kamu. Au buyuti akhwalikum, sama ada au buyuti akhwalikum au buyuti khalatikum, bapak saudara dan ibu saudara, sama ada sebelah ibu ataupun sebelah ayah. Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka sebagai keluarga terdekat kita. Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka sebagai orang yang saling bertanggung jawab satu dengan yang lain. Jika kita lapar, kita boleh pergi ke rumah mereka, kita makan tanpa perlu ada protokol yang rasmi. Berbeza dengan rumah jiran kita. Jika kita dijemput pergi ke rumah jiran, kita baru dijemput pergi ke rumah jiran. Jika kita dipersilahkan duduk, maka kita baru dipersilahkan duduk. Jika kita dipersilahkan untuk menjamu hidangan yang berada di atas meja, maka kita hanya boleh menjamu hidangan yang ada di atas meja. Kita tak boleh pergi ke dapur, tengok lagi makanan apa yang ada di dapur, kita ambil, kita makan. Kita tak boleh lagi buka peti ais miliknya, kemudian ambil apa minuman dan buah-buahan yang ada di dalam untuk kita makan. Itu ada prosedurnya, itu ada adabnya, itu ada akhlaknya yang perlu kita tunaikan. Sedangkan di rumah-rumah kaum kerabat kita, Allah Subhanahu wa taala mahu agar kita hapuskan segala bentuk protokol rasmi untuk kita berada di dalam rumah mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala perkenankan kita untuk makan dan minum di rumah mereka, tentu dalam keadaan tidak menzalimi, dalam keadaan tidak menganiaya, dalam keadaan kita tahu makanan tersebut bukan makanan yang akan dihidangkan oleh tuan rumah untuk tetamu, bukan makanan yang dibuat oleh tuan rumah untuk diperniagakan, jika makanan tersebut adalah makanan mereka yang sehari-hari kita tahu bahwa mereka sentiasa masak lebih, maka kita makan tanpa perlu meminta izin dan kebenaran adalah perkara yang Allah Subhanahu wa taala perkenankan. Yang intinya adalah Allah Subhanahu wa taala mahu agar kaum kerabat berkaitan dengan makanan tidak perlu menjadikan sebagai satu isu yang besar. Allah Subhanahu wa taala mahu agar mereka menganggap bahwa kita adalah satu keluarga yang jika kita makan sedap, semua boleh makan sedap. Jika kita tengah susah, maka ada bahagian dari anggota keluarga lain yang boleh menyediakan makanan, yang boleh memberikan bantuan makanan kepada yang lain. Dan perkara ini, kata Imam Ibnu Katsir, adalah perkara yang jelas, perkara yang nyata. Artinya, dalam masyarakat Arab, ia sudah menjadi satu perkara yang jelas, sudah menjadi satu perkara yang nyata, karena ia adalah adab yang telah ditanamkan di dalam Islam sejak masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan perkara ini juga dijadikan sebagai dalil oleh mereka, para ulama yang mewajibkan nafkah sesama kaum kerabat. Maksudnya adalah kewajiban untuk memberikan nafkah pada asalnya adalah suami berkewajiban untuk memberikan nafkah kepada istri dan anak-anaknya. Itu hukum asalnya. Bagaimana jika suami tiada memiliki keupayaan? Maka apa yang disebutkan di dalam ayat ini bagi sebagian ulama yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini adalah jawaban ke atas kemuskilan tersebut. Ibu ayah bertanggung jawab ke atas anak laki-lakinya yang tidak mampu memberikan nafkah. Adik-beradik kepada lelaki tersebut bertanggung jawab ketika lelaki tersebut tidak mampu memberikan nafkah. Demikian juga bapak saudara dan ibu saudara. Seperti mana pandangan Al-Imam Abu Hanifah dan pandangan yang masyhur yang diriwayatkan dari Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Au ma malaktum mafatihahu, atau di rumah yang kamu miliki kuncinya, rumah yang kamu pegang kuncinya.
Apakah yang dimaksud dengan rumah yang kamu pegang kuncinya? Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyebutkan di sini dua keadaan. Yang pertama adalah rumah pembantu kamu ataupun hamba kamu yang kuncinya adalah dipegang oleh kamu. Jika kamu datang ke rumahnya, maka kemudian kamu melihat ada makanan, maka protokol berkaitan dengan meminta izin untuk menjamu makanan yang ada di rumah tersebut, Allah Subhanahu wa taala buang. Tak perlu ada protokol, kamu boleh makan dari apa yang ada di rumah tersebut. Atau makna yang kedua, yang dimaksud dengan rumah yang kamu pegang kuncinya, kamu miliki kuncinya, adalah rumah yang orang amanahkan kepada kamu. Rumah yang orang amanahkan kepada kamu. Maksudnya, jika nanti cuti raya, ada orang datang ke rumah kita, Tuan, jiran kita datang ke rumah kita, Tuan, ini saya amanahkan kunci rumah saya, tolong tengok, di dalam ada kucing, tolong nanti berikan makan, di dalam pun ada akuarium, ada ikan, tolong berikan makan. Maka jika kita diamanahkan kunci, kemudian, maka mengikut kepada ayat ini, jika di dalam rumah tersebut ada makanan, ada minuman, ada pokok yang berbuah, maka kita boleh memakannya, kita boleh meminumnya, kerana kita diamanahkan. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kebenaran, kecuali jika tuan rumah melarang. Jika tuan rumah melarang dengan mengatakan, Tuan, makanan yang ada di dalam lemari adalah makanan untuk kucing, jangan tuan makan, maka jangan pula kita berani makan makanan tersebut, sebab tuan rumah sudah melarang kita untuk memakannya. Dua makna yang disebutkan di dalam, dua makna yang tadi kita sebutkan, disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir di sini dengan mengatakan, Sa'id bin Jubair dan As-Suddi berkata, ia merujuk kepada pelayan seseorang sama ada hamba atau pengurus harta, maka tidak mengapa untuk dia makan daripada makanan yang diamanahkan kepadanya dengan cara yang ma'ruf. Artinya, tanpa menzalimi hak orang lain, tanpa mencerobohi hak orang lain. Dan makna yang kedua adalah apa yang diriwayatkan daripada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Beliau berkata, dahulu kaum muslimin pergi berperang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka menyerahkan kunci-kunci mereka kepada orang-orang yang mereka percaya dan berkata, kami telah halalkan bagimu untuk makan apa yang kamu perlukan. Namun mereka yang memegang kunci tersebut, yang menerima amanah tersebut berkata, sesungguhnya tidak halal bagi kami untuk makan kerana mereka memberikan izin dalam keadaan terpaksa, dalam keadaan mahu pergi perang. Sedangkan kami hanyalah pemegang amanah. Artinya para sahabat Nabi SAW rasa tak selesa tetap untuk makan dari rumah tersebut kerana pemilik rumah bukan pergi bercuti. Pemilik rumah pergi kerana mahu berjihad. Yang boleh jadi mereka pulang dalam keadaan hidup atau tak hidup. Maka para sahabat tak rasa selesa untuk makan di rumah tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini yang menjelaskan bahwa tidak mengapa, tidak berdosa, tiada apa-apa keberatan jika kamu makan dari rumah yang telah diamanahkan kuncinya kepada kamu. Au sadiqikum, atau di rumah sahabat kamu. Sahabat tentunya orang yang sentiasa menyokong kita dalam kesenangan dan kesusahan, orang yang tahu keadaan kita, orang yang sangat perhatian dengan kita. Maka jika kita pergi ke rumah sahabat kita, kita pergi ke rumah kawan kita, kemudian kita dah dipersilahkan masuk. Jika ada makanan, maka boleh terus kita memakannya. Jika ada makanan di atas meja, maka kita tak perlu meminta izin kepada kawan kita untuk memakannya. Bahkan justru, sebahagian sahabat kepada sahabat yang lain, sebagian rakan kepada rakan yang lain, jika ikatan persahabatan mereka sudah dekat,
justru ketika mereka meminta izin, menunjukkan bahwa persahabatan mereka tidak terlalu dekat, tidak terlalu rapat. Maka Allah Subhanahu wa taala sebutkan au sadiqikum, yaitu rumah rakan-rakan, teman-teman, sahabat-sahabat, maka tidak ada dosa bagi kamu untuk makan di sana sekiranya kamu tahu bahwa hal itu tidak menyusahkan mereka dan mereka tidak membenci perkara tersebut. Tentunya mereka dinamakan sebagai sahabat jika sudah tahu betul tentang keadaan mereka. Jika tak tahu, maka itu sekedar kita kenal dengan seseorang, bukan lagi dinamakan sebagai sadiqikum. Qatadah berkata, apabila kamu masuk ke rumah sahabatmu, maka tidak mengapa kamu makan tanpa izinnya. Sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, seperti yang diriwayatkan oleh Ali bin Abi Thalhah, mengatakan bahwa ayat ini diturunkan selepas Allah Subhanahu wa taala menurunkan surah An-Nisa ayat 29. Di mana di dalam surah An-Nisa ayat 29 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan harta sesama kamu dengan cara yang batil, dengan jalan yang batil. Artinya ayat ini melarang kita untuk memakan apa yang menjadi milik orang lain. Dan makanan adalah bagian dari harta orang lain. Tentu berasaskan kepada ayat ini, para sahabat jadi takut untuk memakan sesuatu milik orang lain, kecuali jika orang tersebut menjualnya kepada kita, jika orangnya tersebut menghadiahkannya kepada kita, memberikannya dengan nyata kepada kita. Makanan ini untuk kamu, barulah mereka akan memakan. Adapun jika setakat dijemput untuk hidangan, jemput dan sila makan, maka perkataan seperti itu bagi mereka adalah perkataan yang terlalu umum. Boleh jadi maksudnya, makanlah satu butir kurma ini, makanlah satu potongan roti ini, tidak bermaksud makanlah semua hidangan yang ada di atas meja tersebut. Maka ayat ini bagi mereka adalah satu larangan yang tegas dalam Al-Quran untuk memakan harta orang lain. Maka Abdullah bin Abbas, sahabat Nabi SAW mengatakan, maka kaum muslimin berkata, selepas diturunkan ayat tadi, dalam surah An-Nisa, sesungguhnya Allah telah melarang kita memakan harta sesama kita dengan batil. Dan makanan adalah harta yang paling utama, harta yang paling banyak dimiliki oleh orang. Maka tidak halal bagi sesiapapun di antara kita untuk makan di rumah orang lain. Maka ramai orang pun menahan diri daripada melakukan perbuatan demikian, sehinggalah Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini. Selepas diturunkan ayat ini, kaum muslimin tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala izinkan mereka, Allah perkenankan mereka, Allah berikan kemudahan kepada mereka untuk makan di rumah mereka sendiri, di rumah anak-anak mereka, di rumah ibu bapak mereka, di rumah bapak saudara mereka, ibu saudara mereka, di rumah sahabat-sahabat mereka, di rumah orang-orang yang mengamanahkan kepada mereka rumah tersebut untuk mereka jaga. Allah Subhanahu wa taala perkenankan mereka untuk makan dari apa yang ada di rumah tersebut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang adab yang tadi kita sebut di permulaan, yaitu makan sendiri atau makan bersama. Makan sendiri atau makan bersama, kedua-duanya adalah dibolehkan. Orang Arab dulu menjadi kebiasaan mereka untuk makan bersama. Orang Arab dahulu menjadi kebiasaan mereka untuk makan bersama. Mereka menganggap bahwa makan seorang diri adalah satu kehinaan. Satu kehinaan ketika mereka makan seorang diri. Maka sekurang-kurangnya mereka makan bersama dengan istri mereka. Sekurang-kurangnya mereka makan bersama dengan anak mereka. Sekurang-kurangnya mereka jemput anak yatim untuk makan bersama dengan mereka. Sekurang-kurangnya mereka jemput orang-orang susah untuk makan bersama dengan mereka.
orang Arab, di antara kebudayaan baik yang dulu ada pada mereka adalah mereka tidak suka makan seorang diri. Tapi keadaan tersebut menyebabkan sebagian orang menganggap bahwa makan sendiri adalah perkara yang buruk dan haram dalam agama. Tapi agama tidak memaksa kita untuk makan bersama dengan orang lain. Agama membolehkan kita makan seorang diri, agama membolehkan kita makan bersama dengan orang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala tegaskan, "Laisa 'alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata." Tidak salah bagi kamu, tidak mengapa, tidak berdosa kamu makan bersama-sama atau makan berasingan. Ini yang tadi kita sebutkan, dahulu mereka merasa malu dan keberatan untuk seseorang makan sendirian, sehinggalah ada orang lain bersama dengannya. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan keringanan kepada mereka dalam hal itu dengan firman yang tadi kita bacakan, "Laisa 'alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata." Tidak salahnya bagi kamu untuk makan bersama-sama atau berasingan. Qatadah berkata, dahulu kabilah dari Bani Kinanah dan Quraisy adalah keturunan dari Banu Kinanah, menganggap bahwa makan sendirian dulu pada masa jahiliyah adalah satu kehinaan. Sehingga seorang lelaki sanggup membawa sekumpulan untanya yang syarat dengan susu dalam keadaan orang tersebut lapar dan dia tidak akan makan, sehingga dia ada jumpa orang lain untuk makan bersama. Artinya akan dijumpai pada keadaan pada masa jahiliyah dahulu, orang hidup dalam keadaan kelaparan sebab tak jumpa orang lain yang boleh diajak makan bersama. Itu keadaan pada masa jahiliyah tersebut. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak memaksa orang untuk makan bersama. Jika kita memilih untuk makan sendiri-sendiri, ianya dibolehkan. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan tidak salah bagi kamu untuk makan bersama-sama ataupun sendiri-sendiri. Ini adalah keringanan dari Allah Subhanahu wa taala bahwa seseorang boleh makan sendirian meski sendirian maupun berjamaah, walaupun makan bersama adalah lebih berkat dan lebih utama. Rasulullah SAW seperti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah daripada Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, Rasulullah SAW bersabda, "Kulu jami'an," makanlah bersama-sama. Maksud dari hadis Nabi SAW ini adalah ketika kamu tengah bersama dengan orang lain, makanlah bersama-sama. Kita datang dalam satu jemputan, makanlah bersama-sama di meja. Janganlah kita ambil makanan, kemudian duduk seorang diri di satu tempat dan makan seorang diri. Rasulullah SAW mengatakan, "Kulu jami'an," makanlah bersama. Dalam keluarga, maka ikut kepada hadis ini, berarti kita tahu digalakkan, disunahkan untuk keluarga makan bersama. Kulu jami'an, makanlah bersama. Ketika kita berada dalam satu kumpulan, ketika kita hidup dalam satu keluarga, maka makanlah bersama-sama. Wala tafarraqu, janganlah berpecah belah. Janganlah satu makan di sini, satu makan di depan TV, satu makan di dapur, satu makan di bilik. Makanlah bersama-sama, janganlah berpecah belah. Fa innal barakata ma'al jamaah. Karena keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala bersama dengan jemaah, bersama dengan kumpulan. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Jika kamu masuk ke dalam mana-mana rumah, hendaklah kamu memberi salam kepada diri kamu sendiri. Apa maksud memberi salam kepada diri kamu sendiri? Maksud memberi salam kepada diri kamu sendiri adalah memberi salam kepada ahli keluarga kamu ketika kamu masuk ke dalam rumah. Sebab mereka adalah diri kamu sendiri. Itu yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir daripada Said bin Jubair, Al-Hasan Al-Basri, Qatadah, dan Az-Zuhri berkata, hendaklah sebahagian dari kamu memberikan salam kepada sebahagian yang lain ketika masuk ke dalam rumah mereka.
Ini tentunya seperti apa yang telah kita kupas berkaitan dengan adab meminta izin ketika masuk ke rumah. Sama ada rumah kita sendiri ataupun rumah orang lain. Jabir bin Abdullah berkata, apabila kamu masuk menemui ahli keluargamu, maka berilah salam kepada mereka sebagai penghormatan dari sisi Allah dengan berkat yang lagi baik. Apa yang disampaikan oleh Jabir bin Abdullah tentunya adalah kupasan dan maksud dari ayat yang tengah kita kupas ini. Qatadah berkata, apabila kamu masuk menemui ahli keluargamu, maka berikanlah salam kepada mereka. Dan apabila kamu masuk ke rumah yang tiada sesiapa di dalamnya, maka ucapkanlah Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Yang bermaksud, salam sejahtera ke atas kami, di atas dan ke atas hamba-hamba Allah yang saleh. Tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Sebagai penghormatan yang ditetapkan di sisi Allah yang berkat lagi baik. Ucapan salam yang kita ucapkan adalah satu penghormatan dari Allah Subhanahu wa taala. Ucapan itu doa dari kita dan keberkatannya akan datang dari Allah Subhanahu wa taala, maka disunahkan meskipun kita masuk ke rumah kita sendiri untuk kita mengucapkan salam kepada ahli keluarga kita. Jika kita masuk ke rumah kita sendiri dan tiada orang pada ketika itu, maka kita boleh mengucapkan sebagaimana yang diriwayatkan daripada Qatadah, Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Apa yang ada di dalam ayat ini terkandung perkataan tahiyyah. Maka sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kaitkan apa yang ada di dalam ayat ini dengan bacaan yang kita baca di dalam solat. Itu bacaan yang kita baca di dalam tasyahud. Muhammad bin Ishaq meriwayatkan daripada Daud bin Husain, daripada Ikrimah, daripada sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas, bahwa Ibnu Abbas berkata, aku tidak mengambil pengajaran tasyahud, melainkan dari kitab Allah, yaitu dari firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Ketika kamu masuk ke mana-mana rumah, hendaklah kamu memberikan salam kepada diri kamu sendiri dan sebagai penghormatan yang ditetapkan di sisi Allah dan berkat lagi baik. Dari ayat ini, sahabat Nabi SAW mengatakan bahwa ia berkaitan juga dengan apa yang kita baca di dalam solat kita. Ia bukan bermaksud bacaan solat diambil oleh Abdullah bin Abbas dari ayat ini. Maksudnya adalah bacaan solat diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada Abdullah bin Abbas, kepada para sahabat. Dan Abdullah bin Abbas dapatkan bahwa apa yang terkandung di dalam bacaan solat boleh kita pelajari dari apa yang Allah firmankan di dalam ayat ini. Karena bacaan tahiyat seperti yang biasa kita baca, yang diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas adalah berbunyi, At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Apa yang terkandung di dalam bacaan tahiyat tersebut, isi kandungannya jika kita perhatikan sama seperti adab yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita apabila kita bertamu ke rumah orang lain, ataupun kita masuk ke dalam rumah kita sendiri, ataupun kita pergi ke rumah yang tidak berpenghuni. Dan terakhir, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum ta'qilun." Demikianlah Allah menerangkan kepada kamu ayat-ayatnya supaya kamu memahaminya. Terakhir, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan, setelah Allah menyebutkan tentang hukum-hukum yang teguh dan syariat-syariat yang tersusun rapi dalam surah yang mulia ini, Allah mengingatkan hamba-hambanya bahwa Dia menerangkan ayat-ayat tersebut dengan keterangan yang cukup agar kita mentadaburi ayat-ayat Allah, agar kita memahaminya. Mudah-mudahan
mereka menjadi orang-orang yang faham. Mudah-mudahan mereka menjadi orang-orang yang berakal. Demikianlah tafsiran Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat yang ke-61 dari surah An-Nur. Dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang tadi kita pelajari, kita boleh mengambil dua pengajaran besar. Yang pertama, Islam menjaga marwah dan perasaan golongan orang-orang yang kurang upaya. Tak mengapa sekali-sekala kita makan satu meja dengan mereka. Islam mengutamakan kasih sayang, bukan diskriminasi. Bukan membiasakan antara orang yang sihat ataupun orang yang kurang upaya. Pengajaran yang kedua, keberkatan terletak kepada kebersamaan. Maka di dalam Islam kita digalakkan untuk makan bersama, meskipun dibolehkan untuk kita makan sendiri-sendiri. Makan berjemaah adalah momen untuk menyemai rasa kasih sayang dan keberkatan di dalam sebuah rumah tangga. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Demikian bagian kupasan dari ayat 61 dari surah An-Nur, surah yang di dalamnya menjelaskan tentang adab-adab yang perlu ada pada diri seorang mukmin, pada dirinya sendiri, pada ahli keluarga, dan dalam masyarakat. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh saya kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga dari apa yang kita kupas, dari apa yang kita pelajari, ada hikmah, ada pengajaran. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Syukran. warahmatullahi Jazakumullah wabarakatuh. khairan. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Puan.